Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, day to you. Ayan. Blow na ni Isha, blow. Blue na siya. Sige, blow. Halika na, ate. Ate, ikaw naman muna. Ayun daw siya. One big. Gano'n ka? Uy! Stop. Huwag ikaw, dagalaw. Ba, walang gumagalaw ah. Parang mananalo to lahat. Ay! Ibigay niya yan sa ano chorus ha. Sa tara-tara ka. Tayo na. Pasko na. Ayan na, grabe ka na mga super girls ha. Zumba girl! Tara! Boom, boom, boom. Boom, tara. Boom, boom, boom. Ay, boom, boom, boom. Ay, boom, boom. Ay, ano, boom. Boom, boom, boom. Okay, thank you so much. Dapat maliliit muna. Maliliit muna. Asa na si Yeng? Tina, lahat na! Lahat na! Pati yung mga isip lahat na! Isang daan para kay Bingo! Isang daan! Ayan! Yan na, yan na! Ayan! Ay! Lumalagpas! Yung asawa ang hawakan! Hawakan yung asawa! Yung asawa, napakano talaga! Supportive! Paldo, paldo! Gusto pumaldo ng asawa! Buwasok mo na ba? Taas kamay! Oh! Ay, walang namamatay! Ayun na! Punta sa likod! Punta sa unahan! Punta sa likod! Para malaman mo! Sindihan! Hawakan ko na lang! Pisuran! Bilisan mo! Mananalo pa si Doano! Si Dani! Si Dani! Ay, go!
2, 3, palo ni Isha, go! Ayun, nakapalo na. O, bigay na kay Alison. Ayan, yan. Abot. Itaas mo lang ganyan, ha? Yan, yan. Itataas mo, Erika. Go! Ay! Kaliwa daw. Kanan yan eh. Kaliwa. Ayan. Ay! Ano? Dahan-dahan lang. Iparamdam mo muna, iparamdam. Ayan, ayan, ayan. Nandyan, ganyan kataas. Makinig ka kay Tita Charm. Diretso, diretso. Wag mo muna ipalo. Oh, lakad, lakad. Diretso. Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa. Taas kamay. Taas kamay. Taas, taas kamay. Taas kamay. Yan na, yan na. Ayan, yan, yan. Nararamdaman mo. Atras. Ay! Sayang, ang lapit na. Pansit. Pansit lang. Oo. Hindi. Abangan mo pag naano niya ni Ate Maymay. Marami diyang pupulot. Pupulutin mo. Ate, pag bumagsak yan, pupulutin nyo yung pera tsaka yung candy. Go! Go! Ay! Sayang! Walang hindi naasahan. Hindi naasahan ng last na yan si Ate Princess. Ate Princess, ha? Milyon yung laman yan eh. Ayan na, oh. Makinig, makinig para ano. Matamaan ka dyan, Ying. Huwag ka lalapit, ha. Ay! 2, 3, go! Sabay, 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 sabay. Okay, si Princess ang Princess Ligwak ka rin. Okay, balik ulit tayo. Grabe talaga mga super girls, oh. Talagang nag-training talaga itong mga to. Dikit sa garter. Dikit. Oh, sayaw. Sumayaw. Hey! Yan na, sumayaw ka lang na. Kumabili. Sayaw.
Okay,